caminar sobre la nieve profunda sin hundirse. 89. La araña viuda negra es venenosa y recibe su nombre por el comportamiento de la hembra, que a menudo mata y devora al macho después del apareamiento. 90. El tigre es el felino más grande y puede llegar a pesar hasta 300 kilogramos. 91. El oso polar es el carnívoro terrestre más grande y el único que se considera un superdepredador en tierra. 92. La tarántula Gelaíes es la especie de araña más grande y pesada del mundo, y caza insectos, roedores y pequeños reptiles. 93. La piraña es un pez carnívoro conocido por su voracidad y su capacidad para devorar presas rápidamente. 94. La serpiente mambe negra es una de las serpientes más